Аллаху акбар, Аллаху акбар. Муслъымэн жэмыхьэт, псынщӏащэу ди зэманыр блолъэт. Къытхуауха пычыгъуэри щӏэхыгъуэкӏэ зэпыдоч, ажалми махуэ къэскӏэ нэхъ гъунэгъу дыхуохъу. Община мусульман. Время летит стремительно, и в мирской суете, расходуя отпущенное нам время, мы с каждым прожитым днем неминуемо приближаемся к своей смерти. Цӏыху жейм и зэманыр псынщӏэу зэрыкӏуэм хуэдэу макӏуэ ди нахуапӏэ зэманри. Джумгьэ кӏуар щытщӏар нобэ хуэдэ, Шэӏбан мазэ блэкӏари дыгъуасэ хуэдэ. Наша жизнь протекает с такой быстротой, словно мы заснули и проснулись. Кажется, будто предыдущая джум'a была только сегодня, а прошлый месяц Шаабан был вчера. Нэгъабэрей нэщӏ мазэри нобэ хуэдэу куэдым ягу къагъэкӏыжыфыну, ар къыщихьари, япэрей тэрауихь нэмэзыр зэращӏари, япэу щыхэщхьэжари. Даже воспоминания о прошлом Рамадане так свежи в памяти людей, будто эти события произошли совсем недавно. Начало поста, первый таравих, первый ифтар. Цӏыхур япэу нэщӏым щыхуежьэм и дей мазэ псокӏэ нэщӏ иӏыгъыныр, зы жэщ къэмынэу тэрауихь нэмэз ищӏыныр хьэлъэ гуэру къыщыхъункӏэ хъуну. Ауэ ар апхуэдэу зэрыщымытыр къыгурыӏуэну, нэгъабэрей нэщӏ мазэр игу къигъэкӏыжмэ, ар напӏэзыпӏэм хуэдэу блэлъэту блэкӏа зэманым зэрыхиубыдар къищӏэжмэ. Когда человек приступает к посту, ему может казаться, что держать пост целый месяц подряд и молиться все вечера напролет будет нелегкой задачей. Но он осознает, что это не так. Если вспомнить прошлый Рамадан, как весь месяц пролетел в мгновение ока и остался в прошлом. Нэгъуэщӏ зыгуэри хэлъщ зэманыр псынщӏэу щӏэкӏуэм. Цӏыхум и ӏуэхухэр фӏыуэ, зыхуейр щыхуейм и дей игъуэту и гъащӏэр ихьмэ, абы и зэманыр нэхъ псынщӏэу макӏуэ. Ауэ гугъу ехьым и зэманыр кӏыхьщ. Еще одна причина в ощущении скоротечности времени. Когда у человека все складывается хорошо, и он получает все, чего желает, то время для него летит очень быстро. Ну а у того, кто сталкивается с трудностями, время тянется очень медленно. Арами, Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏын хуей диӏэр тхуихъумэну, гузэвэгъуэми дыщихъумэну, узыншагъэр дбгъэдэлъу, щӏыналъэр мамыру дигъэпсэуну. Поэтому важно благодарить Аллаха, дабы оставались в сохранности наше имущество, наша безопасность, наше здоровье и мир на нашей земле. Фӏыщӏэ щӏыкӏэм щыщщ Алыхьым къыдитахэр езы Алыхьым зэрыфӏэфӏым хуэдэу къэдгъэсэбэпыныр, зэманыр псапэкӏэ дгъэкӏуэныр, нэмэзым и уэхътыр къихьамэ тщӏыныр, сэджытыр къыттехуамэ хэдгъэкӏыныр, хуэныкъуэ дрихьэлӏэмэ дыблэмыкӏыныр, сымаджэм дыщӏэупщӏэныр, дунейм ехыжам и жэнэзым дыкӏуэныр. Один из способов выразить свою благодарность – это использовать дары Аллаха так, как угодно ему самому, проводя свое время в благодеяниях. Совершать намаз вовремя, выплачивать закят, если сложились необходимые условия, не проходить мимо нуждающегося, посещать больного, участвовать в джаназа умершего. Ауэдэ щӏыкӏэм дытетурэ ди дунейр дгъэщӏэращӏэу, адрей дуней пэжым ди гъащӏэр щызэтедухуэу ара? Следуя такому принципу, мы украшаем свой ближний мир и устраиваем свою реальную будущую жизнь. Дуней пэж дыдэр здэщыӏэр ахърэтыра, абдежым цӏыхум и нэгум гузэвэгъуэ къыпэплъэр щӏэкӏа иужь жиӏэну, Я лэйтэни къэддэмту ли хьэяти жиӏэу. Еууей мыгъуэ, си гъащӏэм зыгуэр хуэзгъэхьэзырамэ сыт хъунт жиӏэу. Гъащӏэм къригъэкӏыр ахърэт гъащӏэра. А реальным миром является ахира. Когда человек воочию увидит, какие страдания его там ожидают, он скажет. О, если бы я что-то приготовил для своей вечной жизни! Муслъымэн жэмыхьэт, ӏуэхуфӏкӏэ дыбэлэрыгъ зэрымыхъунур гурыӏуэгъуэ, ауэ а ӏуэхуфӏыр мы дунейм къыщымынэу адрей дунейми тхуэхьыжмэ ди насыпщ. Община мусульман. Понятно, что мы не можем пренебрегать добрыми делами, но наше счастье, если мы сможем забрать их с собой с этого мира в мир вечный. Цӏыхум ищӏар къабыл хъунуми, мыхъунуми, ар бэгъуэнуми, абы хэщӏынуми зэлъытэжар и ӏэпкълъэпкъым хэт лы ӏыхьэ цӏыкӏура, гура. ӏэпкълъэпкъым зы лы ӏыхьэ хэлъщи, ар хъумэ, адрейхэри мэхъу, ар мыхъумэ, адрейхэри хъукъым, жыхуиӏэр ара, алейхи ссалату уэсселам. Примутся ли дела или будут отвергнуты, приумножатся они или пропадут, зависит от кусочка плоти в теле человека, и этим кусочком является сердце. Вот о чем говорил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поистине, есть в теле кусочек плоти, который, будучи хорошим, делает хорошим и все тело, а когда он приходит в негодность, то портит и все тело. Насыпыншагъэ дыдэм щыщ нэщӏ мазэ лъапӏэр зи къабзагъэм хиубыдауэ, ауэ зи гур къабзэу иджыпсту щызымыгъэтыфым и ӏуэхур. Атӏэ узыфэ куэдыр кӏуэцӏкӏэ кърихьэкӏыу, зым хузэгуэпу, адрейм ефыгъуэу, ещанэм ебийуэ. Большим несчастьем является положение того, кто застал величественный в своей чистоте Рамадан, но не может очистить свое сердце. Он по-прежнему носит в себе кучу болезней, храня злобу кому-то, завидуя другому, враждуя с третьим. Апхуэдиз узыфэ къезыхьэкӏым нэщӏ мазэм и ӏэфӏагъыр зэхищӏэнукъым, жэщ нэмэзми гупсэхуу тетыфынукъым, Къурӏэн лъапӏэми зэрыхуэфащэм хуэдэу еджэфынукъым. Не познает сладость Рамадана тот, кто хранит в себе столько болезней. Не сможет он со спокойной душой выстаивать ночные молитвы и читать священный Коран, как полагается. Ар къызыхэкӏыр сыт? Къызыхэкӏыр псори къыздежьэж гум и узхэрэ. Фӏым фӏы къыдокӏуэ, ӏейм ӏей къешэ, гур ӏейм иубыдамэ, фӏыкӏэ абы ущымыгугъ. Почему такое происходит? Источником этих бед является сердце, в котором гнездятся болезни. Добро приходит только с добром, зло порождает лишь зло. Если сердце охвачено злом, не жди от него добра. Муслъымэн жэмыхьэт, нэщӏ мазэ лъапӏэм япэ дыдэ къытфӏэӏуэхун хуейхэм ящыщ ди гум и къабзагъэр. Лъэныкъуэ егъэзын хуей зэхущытыкӏэ дахэм зэран хуэхъу псори. Армырамэ, лэжьыгъэфӏ длэжьахэр ямыӏэту псыхэкӏуадэ хъункӏэ хъуну. Община мусульман. Первое, чему стоит уделить внимание во время поста, это состояние сердца. Нужно отбросить в сторону все, что мешает добрым взаимоотношениям. В противном же случае все наши добрые дела могут быть не вознесены, будучи отвергнутыми. Гущӏэгъу зыщӏым Алыхьым гущӏэгъу къыхуищӏыну, зыгъэгъум Алыхьым къыхуигъэгъуну, ипэжыпӏэкӏи мы гъащӏэ кӏэщӏ къыдатар, мыпхуэдизуи псынщӏэу блэжыр зыр зым дыкъыдэмыхуэу дгъакӏуэ хъунукъым. Того, кто проявляет милосердие, Аллах помилует. Того, кто прощает, Аллах простит. Поистине, эта жизнь скоротечна, и мы не вправе растрачивать драгоценное время на вражду и выяснение отношений. Нобэ фӏыуэ длэжьыр мэбагъуэ, ӏейри нэхъыбэ хъункӏэ шынагъуэ, зыри кӏуэдкъым икӏи ящыгъупщэкъым. Все благие деяния, совершаемые нами сегодня, будут многократно, могут многократно возрасти, но и злодеяния могут быть умножены. Ничто не пропадает и ничто из дел не будет забыто. Фэмэн йэгьмэл мисъкъалэ зэррэтин хъайрэн ерэхь. Зы мэскъал хуэдиз фӏы зылэжьым ар илъагъужынущ. Ауэдэ дыдэуи, уэмэн йэгьмэл мисъкъалэ зэррэтин шэррэн ерэхь. Зы мэскъал хуэдиз ӏей зылэжьми ар илъагъужынущ. Кто творит добро с весом в пылинку, узрит его, а кто творит зло весом с пылинку, узрит его, сказано в Священном Писании. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Нэщӏ мазэ лъапӏэ дызытехьар угъурлы Алыхьым тхуищӏ. Ди псапэхэр бэгъуауэ, ди гуэныхьхэри къытхуэгъуауэ, ди Тхьэми и арэзыныгъэр къэдлэжьауэ и кӏэм Алыхьым ныдигъэхьэсэ. Да поможет нам Аллах извлечь пользу из услышанного сегодня. Пусть станет этот благой месяц благословенным для нас. Пусть подойдем мы к концу месяца с множеством благих дел, с прощенными грехами и в довольстве Аллаха. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.